بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана вай мусафир ламаз хьаоьцур ду вай. Мусафиро муха ламаз дан деза? Маца дан йиш ю цо, мел дан йиш ю цо, мичахь дан йиш ю цо? Цунах лаьцна хьаоьцур ду вай. Тахана вай Мухьаррар жайни чохь ду. И Мухьаррар жайна, хьадис жайна ду кхера, кху чохь 1000 сов хьадис ду. Вай дуьххьара дуьйна дӀадуьйладелла, 400 хьадис сов хьаэцна, 400 и хьалхара хьадис ду-кх тахана вай хьаоьцур дерг. Шен жайни тӀехь хьош верг боху вай. ТӀаккха вай юкъ-юкъера мархи баттахь, мархан дакъа, тӀаккха закатан дакъа вай хьаийцар, юра ламаз хьаэцна ма-дуьллехь вай хьаьж тӀекхачале, как раз вай хьаьжна кечам беш, хьаьж дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. Иштта хьал ду, тӀаккха тахана мусафир ламаз хьаоьцу вай. Мусафира Ӏайшата дуьйцу, радияллаху Ӏанха, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара фарз тӀедуьллучу хенахьа, فرضت ركعتين боху цо. Дуьххьара ламаз фарз дуй, и тӀедуьллучу хенахь ши ракаӀат дара боху мел долу ламаз. Шиш ракаӀат дара боху. ТӀаккха цул тӀаьхьа فأقرت صلاة السفر, и сафарехь дечу хенахь и шиъ ша ма-дарра дисира боху, وأتمت صلاة الحضر. ТӀаккха цӀахь кхин шиш ракаӀат тӀетуьйхира боху, делкъаний, малхбузарний, пхьуьйранний, вайна ма хаара. ТӀаккха ша ослунгахь иза ала гӀерташ хӀун ю, ослунгахьа и ламаз шиш ракаӀаташ дара боху. Ослунгахьа. Муха, и хӀунда дуьйцуш ду цо, и шиъ ракаӀат дича цхьа кхачам боцуш санна хеташ саг валехьа а бохург ду-кх иза. И ша ослунгахь шиш ракаӀат дара боху, и ламазаш дуй, дуьххьара тӀедожийначу хенахь. ТӀаккха Зухричо боху Ӏурватига. Ӏурвата хӀара хьадис далийнарг ву. Ӏурвата Ӏайшат йиша кӀант ву. ТӀаккха: ما بال عائشة تتم. ТӀаккха Ӏайшато ма ца до, ламаз дац ма ца до, сафарехь йолуш. ХӀара хьадис дийцинарг ма ю хӀара, тӀаккха цо ша хӀунда ца до дац дина ламаз аьлла. ТӀаккха цо боху, Ӏурвато боху: تأولت ما تأول عثمان. Ӏусман ибн Ӏаффан мнени тӀехь яра иза боху. Цо аьлларг хеташ яра иза боху. Сафарехьа ламаз диъ ракаӀат дан йиш ю аьлла. Иштта Ӏусманца Мекке ваханчу хенахьа шен ламаз кхочушдеш хилла боху, хӀунда аьлча шен мохк хеташ хилла-кх цунна иза. Шен мохк хеташ хилла бохург цунна цӀено хилла-кх цигахь. Цундела цо Меккехьа хьаж дечу хенахьа а диъ ракаӀат дора боху ламаз Ӏусманца. Дера Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду. Бухари риваят чохь деана: فرضت الصلاة، ثم هاجر رسول الله عليه السلام، ففرضت أربعا. ХӀижрат динчул тӀаьхьа дуьххьара шиш ракаӀат дара боху тӀедожийначу хенахь, хӀижрат динчул тӀаьхьа кхин ши ракаӀат тӀетуьйхира боху. Кхин ши ракаӀат тӀетуьйхира, то есть шиъ долчун диъ хуьлура боху. وتركت صلاة السفر على الأول. И сафар ламаз дуй, мусафир волчу хенахьа, ша дуьххьара тӀедожийна ма-хиллара дисар боху ламаз. То есть тӀе ца туьйхира. ТӀетоьхнарг цӀахь волчу хенахь тӀетоьхна, сафарехь верг ша ма-дарра дисира боху. Иштта Делан Элчане дийцина Ӏайшата, радияллаху Ӏанха. ТӀаккха Ӏайшата дуьйцу кхечу хьадисехь: أن النبي عليه الصلاة كان يقصر في السفر ويتم ويفطر ويصوم. Ӏайшата кху хьадисехь боху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сафарехь волчу хенахь дац деш хулар, ша ма-дарра деш хулар боху. Дац деш, ши ракаӀат деш, диъ ракаӀат деш хулар боху. Марха достуш, марха лоцуш хулар боху, сафарехь волушехь. Даракъутнис далийна хьадис ду хӀара. ТӀаккха амма Ӏелимаш наха хӀун олу, хӀара цо, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара Ӏайшата шен хьал ду боху дийцинарг. ТӀаккха шена гинарг или шена хетарг ду боху. ХӀунда аьлча Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, билггал бух болуш хьадисехь сецца дац боху. Сецца дац боху Делан Элчано цкъа а сафарехь волуш диъ ракаӀат дина аьлла. Ламаз дуй. Даракъутнис боху: كلهم ثقات والصحيح أن عائشة هي التي كانت تتم боху. Акхо боху, ша муаллифо боху, хӀара жайна яздинчо, ша цӀендерг хӀун ду, Ӏайшата дора боху ламаз диъ ракаӀат сафарехь. Делан Элчане сецца дац иза. أنها كانت تصلي في السفر أربعا فقلت لو صليت ركعتين. Ша цхьана дийнахь Ӏайшатига элира боху, Ӏурвато, цуьнан йиша кӀант. Иштта, ахь дац хӀунда ца до ахь ламаз аьлла. Аьлча: يا ابن أختي إنه لا يشق علي, элира боху цо. ХӀай сан йиша кӀанта, шена хала дац-кх иза дан, элира боху цо. То есть ца мега ца аьлла цо, хьарам ду ца аьлла, суннат дац ца, шена хала дац-кх шена, шена иштта атто хета-кх шена аьлла цо. Иза Ӏайшати иджтихӀад ду, тӀаккха иза дан мега аьлча, ламаз дан мегаш хилар гойту кхо. Ӏайшато дан мегаш ца хилча, дийр дацара иза. ТӀаккха дан мегаш хилар гойту, сафарехь диъ ракаӀат дан мегаш ду шуна. Шиъ дар суннат ду, диъ дан мегаш ду сафарехь. Ӏайшата ма бахара. Иштта хьал ду. Ткъа яра ша хьадис и элчано дахдеш, диъ ракаӀат деш хилла аьлла сецца дац олу Ӏеламнаха хьадис сафарехь. Ибн Ӏумарс дуьйцу, радияллаху анху, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, яра хӀинца и ша, масалан, и хуьли, и ша сафара хьукм дуьйцуш ву Ибн Ӏумар. Делан Элчано элира бах: «إن الله يحب أن تؤتى رخصه». Аллахьан дукха деза шуна боху. Аллахьан дукха деза шуна, «أن تؤتى رخصه», ша атта дина долу хӀума адамо хьаэцар дукха деза шуна боху. ХӀинца муха хуьлу, хӀинца тахана цхьаболу нах хуьлу-кх, хӀинца делахь дукха атта-м дац техьа яра, вай дукха атта лелаш-м дац техьа. Масалан, маьхьсиш тӀейоьхна, тӀе куьг хьакха а товш ца хета, цунна дукха атта ду бохуш. ТӀаккха сафарехь волуш, марха кхаба а ца лаьа, цунна дукха атта ду бохуш. Юха сафарехь волуш диъ ракаӀат ламаз до цо, шиъ дукха атта хеташ, эр ду-кх вай цунах, дукха кӀезиг хеташ ала а мегар ду цунах. Иза Делан Элчан суннатехь деанарг хӀун ду? Аллахьан дукха дезар ду. Ша атта диний хьуна, ша атта динехь шен совгӀат ду, хьаэца боху Аллахь Дала. Кхечу хьадисехь. И цунаха Дала вайна атта динарг хьаэцара, иза дика ду шуна. Иза суннатехь ду шуна. «كما يكره أن تؤتى معصيته». Аллахьан шен лай Ӏасваьлча ма ца деззари, Аллахьан шен лай Ӏасваьлча ма ца деззари, иштта ша атта дина долу хӀума хьаэцар деза шуна боху. Масала, Аллахь Дала ша атта дина долу хӀума хьаэцар деза, шена Ӏасвалар ца деза боху. Иштта аьлча, гӀоле хир ду-кх иза. Иза имам Ахьмадс, Ибн Хузаймас далийна хьадис ду яра. ТӀаккха иза бух болуш хьадис ду. Иза бух болуш сецца хьадис ду, имам Ахьмадс далийна долу. ТӀаккха цундела ша и ламаз дацдар ду, иза сецца ду, цу тӀехь цхьа а къовсам бац, и сецца хилар сов, ша ослунгахь хилларг ду иза. Цул тӀаьхьа вайна цӀа баьхкича или цӀахь болчу хенахь тӀетоьхна-кх иза кхин а Дала. То есть ша ослунгахь хилларг ши ракаӀат ду. Ткъа цундела и Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, массо а хенахь деш хилла ду иза. Анас ибн Малике хеттира боху цхьана дийнахьа ламаз дацдитарх лаьцна. Ткъа Делан Элча, алейхиссалату вассалам, цо элира боху: «Маца дацош ду яра хӀинца? Дика ду, дацдар суннат ду эли вай. Иза чӀагӀдина ду эли вай. Иза гӀолехь ду эли вай, дахдалчул а хьо новкъахь валехь». Делан Элчано, алейхиссалам: «إذا خرج مسيرة ثلاثة أميال», ша цӀера араваьлла, чуьра араваьлла, 3 мийла дехьаваьллачул тӀаьхьа, 3 мийла 5 километр сов ю-кх. 3 мийла, американский милел а йоккха ю, Ӏарбой мийла. ТӀаккха и цу хенахь мийлаш лелош хилла цара. 1 мийла 2 километр ца кхочуш ю. ТӀаккха 3 мийла ша чуьра араваьллачул тӀаьхьа, то 6 километр ца кхочуш ша цӀера араваьллачул тӀаьхьа, чуьра араваьллачул тӀаьхьа ламаз дацдан волалора боху Элча, алейхиссалату вассалам. Кхечу риваятехь «أو ثلاثة فراسخ» аьлла а ду. Я 9 мийла, 3 фарсах аьлла, кхузахь фарсаха 3 мийла ю, тӀаккха 9 мийла хуьлу-кх иза, 9 мийла иза цхьа 60 километр иштта ду. То есть чуьра араваьлча дуьйна дӀа ду иза. Иза Муслим чохь деана хьадис ду. А кхузахь окху хьадисо гойтуш дерг хӀун ду, и йола маца ло и сафар, маца дуьйлалуш ду вай сафар. ТӀаккха кху тӀе тевжина аьлла Ӏелам, Зулхьулайфехь, масалан, Элчано, алейхиссалам, ламаз дацдина. Зулхьулайфа Мединатера ара ма ваьллехь ю-кх, Мединатера ара ма ваьллехь. И цхьаболу Ӏеламнаха цундела хьо хьайн шахьар юй, и шахьаран цӀенош дӀа ма хаьддехь, йоккха елахь, жима елахь аьлла, хьайн шахьаран цӀенош дӀа ма хаьддехь, ламаз дацдан волавелла. Хьо чуьра аравели-кх хьо, кечвелла чуьра аравели, масалан, за городом ю-кх хьан аэропорт. Хьан аэропорт чу дӀакхаьччи, хьо ламаз дацдан йиш йолуш ву. Хьо машинаца воьдуш вуй, хьайн шахьаран аравели-кх хьо, дозанал аравели-кх хьо, ламаз дацдан йиш йолуш ву. Хьо воьдуш йолу меттиг сафар елахь, соответственно. «ليس هو ممن يؤذي», иза элира вай, тӀаккха Ӏала ал-Хьадрамис дийцина хьадис ду, Делан Элча, алейхиссалату вассалам, قال: «يمكث المهاجر بعد قضاء نسكه ثلاثا». ТӀаккха Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, мухӀажир вуй, Меккера Мединате хӀижрат дина болчу наха мухӀажир олу-кх. Цара кхаа дийнал сов ма даккха аьлла-кх Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Меккехь. Яра муттафакъ Ӏалайхи, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра. ТӀаккха кхузахь дуьйцуш дерг хӀун ду? ХӀинца цигахь Ӏе ма Ӏе бохург ду-кх иза. Цигахь Ӏе ма Ӏе. Меккехь Ӏе ма Ӏе, хӀунда аьлча вай хӀижрат дина, динехь дуьйцуш долу хӀижрат ду яра, то есть керист махкара бусулба махка дӀавахар ду-кх иза. Хьайна цунах мохк а лаьцна, хьайна цунах, муха цунах, хьайн мохк цунах, хьайн мохк хийца а хуьйцуш, навсегда бохург ду-кх иза. Иза цунах хӀижрат олу, то есть шариатский хӀижрат ду иза. Хьайна цхьа хало а хилла, цхьана меттера кхечу метте дӀавахар я убежище ехар, цунах хӀиджрат ца ала. ШариӀатский хӀиджрат дац иза. ШариӀатский хӀиджрат иза, масалан, до Эфиопи бахана ма хилли элчан сахьабаш, амма цунах цара мохк хийцина ца хилла, хӀунда аьлча иза керст мохк хилла. А кхузахьа керст махкара хьо бусулба махка, шариӀат долуш йолу метте хьо дӀавахча, цунах хӀиджрат олу. ТӀаккха цунах хьан мохк хуьлу, хьо цунна гражданин хуьлу, тӀаккха цигахь хьо уже хьайн цӀахь лоруш хуьлу, масалан. Иштта хьал ду. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаа дийнал сов ма бовла элира боху. Кху тӀера Ӏеламнаха, дукхах болу Ӏеламнаха кху тӀера хьаэцна ду иза, кхо де, кхо буьйса даьллачул тӀаьхьа, хьо цхьана метте ваханчул тӀаьхьа хьо уже мусафир волче дӀаволу, хьо уже цигахьа временно уже Ӏаш лоруш ву аьлла. Цу тӀера хьаэцна ду иза Ӏеламнаха. ХӀинца олу дукхах болу Ӏеламнаха диъ дийнахь, уже диълагӀа долу де, уже всё, хьо мусафир волче дӀаволу, цу тӀаьхьа кху и мазхӀаб цу тӀаьхьа ду-кх, Абу Хьанифа мазхӀаб доцург. Ткъа цунах иштта хьал ду. Яхья ибн Аби Исхьакъ: سمعت أنسا يقول: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة إلى مكة. ТӀаккха من المدينة إلى مكة. Шаьш Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединатера Мекке арадевлира боху. فكان يصلي ركعتين ركعتين. Новкъахь волуша шиш ракаӀат дора боху хӀора ламаз Делан Элчано. حتى رجعنا إلى المدينة. Мединате шаьш юхакхаччалц. قلت: أقمتم بمكة شيئا؟ Ша хеттира боху, Меккехь мел хан яьккхира аша аьлла. Цкъа шаьш эли, цо эли боху: أقمنا بها عشرا. Шаьш 10 де даьккхира Меккехь. Хьаж дечу хенахь ду шуна хӀара. 10 де даьккхира шаьш аьлла. متفق عليه, Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду. Яра диъ де дуьйцуш болу Ӏелам нах буй, цара кху тӀера а хьаэцна, Меккехь 10 де даьккхина цара хьаж дечу хенахь. В общем. Амма цара хӀун дина, масалан, иза пхиълагӀа Зулхьиджа дӀакхаьчча Делан Элча Мекке. Пятый, шестой, седьмой, восьмой Меккехь Ӏийна иза, на восьмой уже араваьлла Меккера. ТӀаккха Мина дӀавахана иза, уже хьаж дӀадоладелла. То есть Меккера уже араваьлла иза, уже кхин меттиг дӀавахана иза. Цул тӀаьхьа Минахьа буьйса а йоккхий, цул тӀаьхьа Ӏарафате дӀавоьду и девятый дийнахь. Юха Ӏарафатера юха десятый дийнахь юха вогӀу иза. Юха десятый хьаж дой, оцу 11-гӀа, 12-гӀа, 13-гӀа де. То есть десятый дӀалелча диъ де хуьлу юха а. Минахь диъ де даьккхина цо. То есть цхьана меттехь охьахиъна диъ дийнал сов даьккхина дац боху цо. Цундела цу тӀера Ӏеламнаха тӀечӀагӀдеш ду, и диъ де дуй, и дуьйцуш долу. Мичара дуьйцуш ду иза аьлча, цу тӀера хьадуьйцуш ду иза Ӏеламнаха, и диъ де дуй. А цунаха оцу 10 дийнахь Делан Элча цхьана меттехь Ӏийна вац боху. Иза цхьана метте дӀавоьдуш, то диъ де кхузахь, цхьа де кхузахь, юха диъ де кхузахь, юха хьа юха вена, юха дӀавахана, масалан. Иштта хьал ду, иза оцу шар чохьа Делан Элча 10 де даьккхина Меккехьа, то есть хьаж деш, тӀаккха дӀабоьлхуш 10-12 де доккхуш хилла цара, хьабогӀуш 10-12 де доккхуш хилла цара. ХӀунда аьлча цу юкъахь цхьа 500 километр ю. ТӀаккха иштта, масалан, цхьа бутт баьлла-кх церан хьаж дан бахча, цхьа бутт болуш хилла церан. Оцу хенан чохь Делан Элча дӀавахана хьаваллалца, шаьш ламаз дац дора боху цо доцца дийцича. Иштта хьал ду. Ибн Ӏаббаса дуьйцу, رضي الله عنها: أقام رسول الله صلى الله عليه وسلم 19 يقصر. Яра Макка хьайоккхучу хенахь ду шуна. Яра кхидолу, йо, шолгӀа долу хьадис ду, цхьаболу Ӏеламнаха кху тӀе тевжина, 19 дней Ӏен мегар ду аьлла, ламаз дац деш, кху тӀе тевжина. Дукхах болчара диъ де аьлла, цхьаболчара 20 де аьлла. Яра кху тӀе тевжина аьлла, цара Макка хьайоккхучу хенахь шаьш 20 де даьккхира боху Меккехь. فنحن إذا سافرنا 19 قصرنا. Цул тӀаьхьа боху ша Ибн Ӏаббаса, цу тӀера оха тхо сафаре дахча, 20 дийнна кхаччалца тхайн ламаз дац деш лелара тхо боху. Сахьабашна хьал дуьйцуш ву-кх иза. وإن زدنا أتممنا. 20 дийнал сов даьллачул тӀаьхьа оха ламаз кхочушдора боху. Ша Ибн Ӏаббасан мнение яра. أقام النبي صلى الله عليه وسلم بمكة 19 يوما. Бухари чохь деана хьадис ду яра. ТӀаккха кхечу риваяташкахьа Абу Дауд долчохь 17 аьлла а деана, ну, Бухари цӀено, уггар цӀено долуш долу хьадискахьа иза 20 де ду аьлла ду. 20 де дукхах болчара толош а ду иза. أقام بمكة عام فتح 15 аьлла а еана риваят. 15 дийнахь аьлла а еана, 17 аьлла а еана, 20 аьлла а еана, амма 20 аьлларг мелла чӀогӀа ю, Ӏеламнаха билгал ма-дарра. Байхьакъис олу иза шен гергахь дерг, уггар чӀогӀа дерг, и 20 де ду цо цигахь даьккхинарг. Оцу 20 дийнахь доцца дийцича ламаз дац дина-кх цо. ТӀаккха вайна цхьаъ диъ де элира вай. Юха Меккехьа хьаж дечу хенахь 10 де ду, но оцу 10 дийнахь дукхах дерг диъ денош ду, цо цхьана меттехь даьккхинарг. Юха Макка хьайоккхучу хенахь 20 де даьккхина. 20 де хӀунда даьккхина боху Ӏеламнаха, и хьал дуй, дӀателлалц. И хьал дуй цунна, дӀа чӀагӀдаллалца, Мекка хьаеккхинчул тӀаьхьа тӀегал ца ялийта, собар дина боху цо цигахь. 20 дийнахь. ТӀом бина ма бац и цигахь. Цундела тӀаккха и Меккахь Ӏаш а хилла, и гӀалахь Ӏийна уьш, гӀалахь Ӏийна уьш, эрна аренехь ца Ӏийна уьш, ламаз дац а дина цара, доцца дийцича. ТӀаккха Джабиру, окху хьадисана Ӏелимнаха шархь муха до? И ткъаьсса дийна, цара хӀун боху? Хьо дӀа маца вода ца хаахьа, хьан гӀуллакх дӀа маца долу ца хаахьа, тӀаккха хьайн мел лов Ӏен йиш ю олий, кху тӀе товжий, иза олуш ду Ӏелимнаха. ТӀаьсса ду хьан тахана 20 де дала йиш яра, 30 де дала йиш яра цигахь, масалан. Дешар хуьлийла иза, цамгар хуьлийла иза. Масалан, цхьа экзамен яла вахана хуьлийла иза, я цхьа балха гӀотталой хьажа вахана хуьлийла иза. Иштта долу хьолашкахьа, хӀинца шен тахана хӀинца или маса де дер ду ца хууш волчу меттехьа, шен мусафир санна дӀа Ӏа иза. 10 де долахь, 20 де долахь, бутт болахь, ши бутт болахь, цигахь Ӏе саца гӀерташ мел вац иза, дуй? Кху тӀе тевжина аьлла иштта Ӏелимнаха. Джабиру дуьйцу, радияллаху анху, къала, акъама Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллам. Кхин цхьа хьадис ду. Делан Элча Табук гӀазоте ваханчу хенахьа, цо цигахь 20 де дехкира боху цхьана метте вахийна, ламаз дац ца деш. 20 де дехкина цо цигахь, оцу Табукехь. Ахьмадца, Абу Дауда дийцина хьадис ду яра. Амма яра цхьа эрна аренахь Ӏийна бу уьш. Уьш гӀалахь Ӏийна бац. Эрна аренахь Ӏийна бу, цундела кхузахьа кху гойтуш дерг, уьш сафар, мусафирш хилла уьш иштта илла-билла. ТӀаккха яра кхин цхьа хьадис ду-кх долчарна тӀе. Анас ибн Малико дуьйцу иштта Делан Элча, алейхиссалату вассалам, иза ртахьала, хӀинца вай хьехина долу хьадисаш уьш маса дийнахь ламаз дан йиш ю. ТӀаккха коьртаниг хӀун ду цигахьа, хьо мусафир хилар ду. Ткъа цхьаболу Ӏелимнаха хӀинца и денош маса де ду, диъ ду, исс ду, ткъаесна ду, 10 ду, дуккха а мненеш ю-кх цигахь, масалан, да? ТӀаккха амма цхьаболу Ӏелимнаха Ӏурфан юхадоьрзур ду аьлла иза. Нахана юкъахь лелаш долу хӀума дуй, цхьаболчара дей-буьйсий аьлла. Масалан, дей-буьйсий вочу меттиг юй хьан, я дей-буьйсий даккха дезаш сафар юй хьан, ахь ламаз дац дийр ду аьлла. ТӀаккха коьртаниг хӀун ду цигахьа, хьо цига Ӏе саца, даже временно, хуьлий шаршкахь, шин шаршкахь, кхаа шаршкахь хьо Ӏе гӀерташ валехьа, иза илла-билла мусафир хуьлуш вац. ХӀунда аьлча дукхахболу Ӏелимнаха диъ де аьлла. Диъ дийнахь гӀуллакх дӀадолуш ду вахана вогӀуш волу саги, масалан, дукхачу хьолахь. Цундела иза мусафир ву. Дика ду олу вай, хьан гӀуллакх маца чекхдер ду ца хаахь, олу вай, хьо хӀинца бохуш Ӏаш вале, хьо гостиница чохь Ӏаш ву, квартира снять ца йина ахь, чемоданаш дӀаса ца естина ахь, масалан. Хьо чемоданаш тӀе Ӏаш валехьа, хьо илла-билла мусафир хуьлу. ТӀаккха амма адам шен дӀа а дахана, шен квартира снять дина, шен цхьа сдаться а дина, шен Ӏе а ваха а ниет долуш, шен ВНЖ хьа а эцна, адам шен квартира снять дина Ӏаш далехь, иза мусафир цхьанна агӀор хуьлуш дац. Иза мусафир хуьлуш дац, цундела иштта мусафир ламазаш дар нийса дац. ТӀаккха илла-билла хьо, муха цунах, Ӏелимнаха юкъахь къовсам хилча, дикох долу, чӀогӀа долчунах дӀатасалла ма везий хьо, масалан, хӀан, диъ де аьлла дукхахболчара. Лардан йиш йолуш ма дуй, цхьа хала ма дац иза. Цундела тахана цхьаболу наха разный пачхьалкхашкахь Ӏа Ӏаш, сан мохк бац яра бохуш, шаршкахь, шен квартира, шен цӀенош, массо а ма йолуш Ӏаш волу сага, шен машенаш йолуш Ӏаш волу саг мусафир хуьлуш ма вац. Я нахе хеттича мусафир вац иза, я дине хеттича мусафир вац иза, цунна хетахь ша мусафир. Шен цхьа типа ойла яра аьлла, маца вахана цӀа ваха дуй. Иштта хуьлуш дац иза. Мусафир, дукхачу хьо ослунгахьа, ша и мусафир ламаз дац, муха дара иза, «وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة», аьлла-кх Дала. Шаьш новкъахь долуша, шу новкъахь долуша, хӀумма а дац шун ламаз дацдарх аьлла. «إذا ضربتم في الأرض». ضربتم бохург хӀун ду хаьий шуна? Доьлхуш долуш бохург ду. ДӀадогӀуш, хьадогӀуш, новкъахь бохург ду. Шу новкъахь долчу хенахьа ламаз дацдан мегар ду шуна. ТӀаккха яра цигахьа шен, масалан, Европе, Америке Ӏаш болу нах шен новкъахь ма бац, шайн цӀахь бу уьш. Ткъа цундела ламаза ша ослунгахьа новкъахь волчун деана ду и дацдар дуй ламаз. Иштта хьал ду. Юха Анас ибн Малико дуьйцу Делан Элча, алейхиссалату вассалам, хӀинца ламаза тӀетӀозар дуьйцур ду вай. «إذا ارتحل قبل أن تزيغ الشمس أخر الظهر إلى وقت العصر», боху. Делан Элча боху, алейхиссалату вассалам, и малха делкъа ламаз хан хиллале новкъа волуш ша хилча, малхбузаре дӀа а тоттий дӀаводар боху. Делкъа малхбузарна дӀа а тоттий дӀа новкъа волар боху. «ثم نزل جمع بينهما». Юха саца а сеций, малхбуза ламаза хенахь саца а сеций, малхбуза делкъе цхьаьна дуур боху. «فإن زاغت الشمس», новкъа валале делкъа ламаза хан хилла карийча, тӀаккха ламаз дай новкъа волар боху. Кху риваятгахь, Бухари, Муслим чохь еана йолу риваятгахь, делкъа ламаз дай новкъа волар боху. Амма цигахь кхечу риваяташкахь сецна ду иза, и малхбуза хьан юха а узий, делкъий малхбуза дай новкъа волар боху. Иза тӀетӀаозар ду. ТӀетӀаозар сецна ду шуна. Дацдар вай элира сецна ду, тӀаккха тӀетӀаозар сецна ду хьо сафарехь валахь. Юха: كان النبي عليه الصلاة إذا كان في سفر فزالت الشمس صلى الظهر والعصر جميعا. ТӀаккха кхуза окху риваятехь деана, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, делкъа ламаз хан хилла новкъа волчу хенахь, делкъа а малхбуза цхьаьний дой, вовшах а тухий, новкъа волар боху. Иза иштта: إذا كان بين الصلاة في السفر أخر الظهر حتى يدخل أول وقت العصر، ثم иза цуьнан комментарий ю иза. В общем, иза сецна ду ламаз тӀетӀаозар. Юха НафиӀ ибн Ӏумаригара дийцина хьадис ду: كان إذا جد به السير جمع بين المغرب والعشاء. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьанхьа тӀетаьӀӀина воьдучу хенахь, сихвелла воьдучу хенахь, цо малхбузий пхьуьйрий вовшах тӀетӀаозадора боху. بعد أن يغيب الشمس, пхьуьйра ламаз хан тӀе ма кхаччахь, дийр долуш цхьаьний дуй. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا جد به السير جمع بين المغرب والعشاء، متفق, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду хӀара. ТӀаккха иштта, масалан, Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, мергаш ламаз хан ма хиллехь шега, шен йистехь болчара, Ибн Ӏумарс дуьйцу иза, قال الصلاة، قال سر، سر. ТӀаккха Ибн Ӏумарига элира боху, аша новкъахь волуша, ламаз хан хилла аьлча, дӀагӀо, дӀагӀо элира боху. حتى إذا قبل غروب الشمس، غروب الشفق نزل فصلى المغرب. Иштта, масалан, уже Ӏаржъелла, малх чу буьзина хилла, уже Ӏаржъелла, дӀа ма гӀуьттина, мергаш ламаз хан йоьдучу хенахь, вахьа а уьрсина, мергаш дира боху цо, цул тӀаьхьа пхьуьйра а дира боху цо. Иза пхьуьйра ламаз хан ю-кх иза. Пхьуьйра ламаз хан ю. Иштта, цо шега элира боху Ибн Ӏумара цул тӀаьхьа. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша сихвелла воьдучу хенахь иштта деш гира шена аьлла. ТӀаккха, في ذلك اليوم والليلة مسيرة ثلاث. Ша сихвелла воьдучу дийнахь Делан Элчано кхаа дийнахь беш болу некъ бира боху. Иза, масалан, цара дийнахь 40 километр некъ беш хилла цара. Сихвелча цо 120 километр некъ бира боху цо. Иза совца а ца совцуш, дӀабахча, иштта некъ балаш хилла цаьрга. То есть 120 километров балаш хилла цара тӀетаьӀӀина бахча. Иштта хьал ду цу хьокъехь деана хьадис ду, мергаш пхьуьйра тӀетӀаозийра аьлла. Малхбуза делкъана тӀеозадан йиш ю элира вай, делкъа малхбузана тӀеоза йиш ю элира вай. ХӀинца мергаш пхьуьйра ду. Мергаш пхьуьйра иштта пхьуьйрана тӀеоза йиш ю, пхьуьйра мергашна юха оза йиш ю. Амма дукхах долу хьадисашкахь деанарг дуй, и ламаз дӀататтар деана. Дукхах дерг, чӀогӀа дерг иза дӀататтар ду. Делкъа малхбузана дӀататтар ду, мергаш пхьуьйрана дӀататтар ду. Дукхах йолу риваяташкахь деанарг иза, цундела цхьаболу Ӏеламнаха юхататта мага а ца до. Юхататта мага а ца до, цхьаболу Абу Хьанифа мазхӀабехь ламаз юхататта ца магадо. Иштта хьал ду. ТӀаккха МуӀаза дуьйцу: خرجنا مع رسول الله في غزوة تبوك فكان يصلي الظهر والعصر جميعا. Шаьш Табук гӀазоте даханчу хенахь МуӀаза дуьйцу, Муслим чохь, шаьш делкъий малхбузара цхьаьна дора боху, делкъа новкъахь долуш. Мергаш пхьуьйра а цхьаьна дора боху. Мергаш пхьуьйра а цхьаьна дора боху, шаьш новкъахь долуш. Иштта Ибн Ӏаббасо дуьйцу: أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بالمدينة سبعا وثمانية. ХӀара хьадис вай, и ламаз тӀетӀаозар ду шуна цӀахь волушехь. Ибн Ӏаббасо дуьйцу, хӀара Муслим чохь деана хьадис ду-кх хӀара. Ибн Ӏаббасо дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, наггахь Мединатехь волуш, цӀахь а волуш, ворхӀ ракаӀат цхьаьний дора, бархӀ ракаӀат цхьаьний дора боху. ВорхӀ ракаӀат мергаший пхьуьйрий ду, бархӀ ракаӀат Ӏасрий, магӀриб, делкъий малхбузий ду. Иштта, хӀара Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду. ТӀаккха Муслим чохь деанарг муха ду: جمع رسول بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء بالمدينة في غير خوف аьлла. Муслимс подчеркнуть дина, кхерам боцуш тӀебеана. Мергаш пхьуьйра, делкъа малхбузара вовшах тӀететтира, Мединатехь волуш, ша цӀахь а волуш. في غير خوف, тӀаккха кхерам боцуш тӀебуьрсина. Я деана догӀа а доцуш аьлла. قلت لابن عباس, ша Ибн Ӏаббасига хеттира боху: لم فعل ذلك؟ ХӀунда дира техьа цо иза аьлла. Цо элира боху, шен умматана хало хилар кхераш дира цо иза аьлла. То есть и нахана и тӀеӀотталур дуй хууш, наггахь тӀеоза дезаш хьал тӀеӀотталур дуй хууш, дина хилла-кх цо иза. Иштта хьадис ду. Цул тӀаьхьа деана долу хьадис иштта, делкъа малхбузий, мергаш пхьуьйрий аьлла ду, цигахь кхин керла хӀума а дац. للرخص من غير خوف ولا علة аьлла. Кхерам боцуш, наггахь дан мегаш хилар билгалдеш аьлла. Иштта МуӀази хьадис ду, я ши, я гӀийла ши хьадис ду, цундела аса Ӏад дуьту хӀара шиъ. Цигахь кхин керла хӀума а дац. Вай хӀинца дийцинарг ду-кх хӀара, мергаш пхьуьйрий вовшах тухар, малхбуза делкъа вовшах тухар аьлла, кхин деана хӀума дац цигахь. Кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу. ТӀаккха вай ала гӀерташ дерг хӀун дара, масалан, хьо цӀахь вуй, хьайн гӀалахь вуй, хьо пробкаш ю, кхидерг ду, масалан, наггахь цомгуш хуьлу, корта лозу, болх бина гӀелвелла хуьлу, масалан, наггахь ламаз тӀе оза дан мегаш хилар гойту кху хьадисо. Наггахь ламаз тӀе оза дан мегаш хилар гойту. ТӀаккха меркӀаш пхьуьйран, я пхьуьйра меркӀашан, иштта делкъа малхбузан, я малхбуза делкъан, хьо, масалан, чӀогӀа гӀелвелла волехь, я пробкехь лаьтташ виснехь, масалан, хӀунда аьлча, и наггахь дан мегаш хилар Делан Элчано билгалдина-кх иза. Дац дан йиш яц шен цӀахь а волуш. Амма тӀе оза йиш ю наггахь. ТӀаккха, амма ша аслунгахь вайн ма-хаъара ламаз шен хеннахь деш ду, Дала Къуръан чохь ма-аллара: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا», боху Дала. Ламаз, хӀора ламаз АллахӀ Дала фарз дина тӀедиллинера ша, шен хан хӀоттийна, хӀора шен хан хӀоттийна. Цундела вай хьахдина дерг хӀун дара доцца аьлча, мусафир мел километр воьдуш хилла ду, ца хьахдира моьтту суна вай, кху юкъахь цхьа билгал деана дацара иза. Амма дукхах болу Ӏелимаш наха маса километр ю аьлча, цхьаболчара, дукхах болчара аьлларг и 90 километр ю. Иза шина дийнахь бан некъ бу-кх иза. И дукхах долу хьадисашкахь деанарг, масалан, зуда сафаре ма гӀойла, шина дийнахь некъ баллал меттиг йолуш аьлла. Иза зуда ара ма йолийла сафаре аьлла-кх Делан Элчано. Сафаре аьлла, и цхьаболу Ӏелимаш наха кхузахь ши дей буьйсий ду аьлла, 80 километр сов. Цхьаболчара, цхьайолу риваяташкахь цхьа дий, цхьа буьйсий аьлла ду, цундела цхьаболчара 40 километр аьлла. Со гал ца хилла, Абу Хьанифа мазхаб ду, 40 километр. Важа кхо мазхабехьа, вай кхаа мазхабехьа, Ахьмада, Малика, ШафиӀи мазхабашкахьа, 40, вай 90 километр ю. ТӀаккха 90 сов километр. Цхьаболчара, масалан, цхьаболу мухьаддисша, имам Ахьмад ибн Ени ю моьтту суна иштта цхьа риваят. Иза нахе юхадерзор ду аьлла. Масалан, тхо гӀалара Гуьмсе воьдуш хилча сафар лорий наха, масалан? Ца лору. ГӀалара Хасавюрт воьдуш сафар лорий? Лору. ТӀаккха сафар хир ю аьлла, масалан. Иштта хийцаелла йиш йолуш ю аьлла, километраш царна иштта цхьа гӀуьрттина дац иза. Масалан, тхо кеманца воьдуш хилча сафаре воьдуш лорий? Лору. Хьо машинаца воьдуш ца лорий? Ца лору. Иштта дерзор ду аьлла цхьаболу Ӏелимашна. Амма дукхах болчара аьлларг иза 90 километр тахана, иштта хьал ду-кх цунах. Машинаца воьдуш хилча хьалха-м 90 километр шина дийнахь, шин буьйсанна некъ беш хилла говранца. Тахана 40, 90 километр тахана цхьана сахьтехь бу некъ, масалан, дикка цхьана сахьтехь дӀавахча дӀакхочу хьо. Цундела тахана сафар ларам лору иза хеттича нахе, масалан, цхьана воьдуш кечам бина воьду-кх цига, масалан. Цундела иза тахана мелла а герга дерг иза ду. Иза тӀаккха сафар иза хилар. ТӀаккха хьо сафаре воьдуш валахь, хьо хьайн шахьарера араваларца иза вай хьахдира, хьо шахьарера араваларца хьо мусафир лоруш а ву. Хьо юхаваллалц дуй, хьо вахана юхаваллалц, хьо цигахь масийтта де доккхахь, масалан. والله أعلم. Кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.